viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Yes! Weekend! Ang taong walang kusa, hindi ba ganun din? Lagi nang naghihintay ng Diyos marhay na aldaw, ang pagrespeto may gararay sa lambang miyembro kan familia sin susyudad. Petsa 12. anong dapat gawin? Sinasabi ko sa inyo ha, oy, kamu dyan tabi mga misis, mga jowa. Sinasabi ko sa inyo, maging maikmat na ngunyan na 12, tamang-tama, weekend. Asang bakala! Mas lalong maging maikmat, petsa 13, Sabado. Pero pag 14, yaon yan sa Indo. Dapat gawin! Ata, magkarasarang kita. Petsa 14, yaon an sa Indo. Very sweet yan. Gawin! Ang nagika! Ito pala, Di bubuksan! nainot na. Tamang-tama, piyesta opisyal ngunyan ha. Aber daw. Sige daw tabi, dakol-dakol siguro madadagdagan so nagdadangog sa satuya kaso hapon. Happy, di ba ngayon yung Chinese New Year, tama ba? Sige, minapaabot man kami ni pagbabati sa satuyang mga Philchai brothers and sisters, ano? Happy Chinese New Year po sa Indo. Dapat pupukin! Dapat pupukin! Dapat pupukin! Ala ha, dai madagit sa kuya kon booking ka mo. O kung dai man siguro, Pukpukin! petsa 15, yan! Kung hindi Laging maikmat pa ka mo petsa 15. pupuksan, hindi bubuksan. Ang tanggol di tutunog, kundi pupukpukin. Ano man po tabian kasiributan, mahal na Diyos, dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagsiselebrar kan sa indang kompleanyo. Tingog kan banwaan na po. Minaimbitar mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30. Mantang kamo dyan, naghanda kan pangudtuhan. Ano tabi lamang ang pinagpipidaso dyan sa kusina. Anong dapat gawin? Mahalo na ang karning orig, mahalo na ang karning zira. Ang manok medyo nagsurosustinir pa. Ade, ano po ang sa indong nababaro-baro dyan? Sa kantidad na 500 pesos. Ano pa ang nababakal nindo sa saudan tabi? Huha! Igwa pa man. Guro na nan burugbugkos ngunyan padingnal kan sitaw. Kan antak. Kan petsay. An sarong burugbugkos na petsay, pira na siya ng paklang iyan padingnal. Sige lang. Kompleto ang tropa. Kang news team, kompadreng Jomar, Jimmy Asinal.
si Ands, si Luens, si Renz. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Ecstasy. Technical control. Stano. Kumpadreng Tay Baldo. No. Kumpadreng Tay Nal Baldo. Sa newsroom, si News Manager Mardela. Tandang ketumbang ketumbang ketepe tambang ketumbang kepin. Cikitan cikit Maray na aga amigong King Reginaldo. tumbang kepin. Kong hey, batsoy. Habi ni King. Maray na aga tabi sa imo amigong King. Conoces te gustará porque es la bomba que basta y Buda si kumpadreng Noel Manalo. me gusta a mí. Ang sabi ni Pading Noel Manalo, good morning, Pade. Nagtatao ka kiideya sa mga dakol kaan an maduroda sa mga agumda. Ata baya maging maikmat ka mo ngunyan. La conoces te gusta Mapaaram na maduman nga ko gom may kon may importante sa taon ni nagapod si Pade igwada ni paghuronan. así. Oh, siguro magsurusyat gayot holiday man nga yangon yan baga. Sí. Me Sinriparo ba ya weekend pati. Ito palan uto na. ecstasy. Where na you? Dito nami. Oh. Dahil nindo ako pagbasulo na kung mabuking ka mo, kamo may gibo ka. Pading Noel, sabi ni kumpadreng Noel Manalo, so dating bugkos kang natong padi na 15, 30 na ngunyan. Napapaano ba yan? Siyempre sa production center, ang angel ng bayan, si Angel Mustaza. Sa IT, si Mark Shad Madrid. Ako po ang sa indong serbidor sa radyo, ang sa indo pong Public Information Officer ng bayan, PIO ng bayan, Pio Fernandez. Maray na aldaw tabi sa gabos na paraan tabay sa iabot kan sa muyang puwersa sa laog po kan probinsya nin Albay, imaging sa laog kan Reyong 5, sagkod na sa luwas kan Kabikolan. Maray na aga yung mga nakaantabay sa AM band and siyempre netwide, worldwide. So nakaantabay online sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online. Good morning po from the Philippines. Yan, netwide, worldwide, on air po, nahihiling kami sa internet. Yan, buda na dadangog sa radyo sa AM band, sa internet naman, worldwide broadcast po yan, both audio and video. Nahiling kita. And syempre, yung mga subscribers man kang YouTube tabi, hanapon lang nindo DZGB Legazpi City. So may mga option ka mo, dakol ka mong option. May mga apps baga tabi dyan, nayaon nakalista ang DCGB. Duman nga ni sa Pro Radio pa di. Sa Pro Radio, pigiskan ko yaw ng DCGB Legazpi. Live kita duman, Pro Radio. Dakulo na mga apps tabi sa indong cellphone, ha? Hanapon lang din ang DCGB. Haloy na pong nagsabay sa internet broadcast ang DCGB. Ano po? Okay, sige. Ang sa kuya man na telepono numero, so mga Globe subscribers tabi, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Sa Smart, 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Kumpadreng G, madali sa nagtabi. Inutunta ining sa tuya na pagpaabot nin padagos na pakikidumamay baga sa pamilya ni Engineer Dante Baclao. So sa tuyang provincial engineer. So mahiguso na provincial engineer niya to tabi very accommodating na provincial engineer and matinabang-tabang gulpian mga
natabangan buda yan ang mga proyektos na nai-implementar baga digdi both as provincial engineer and mga proyektos man kan sa inang grupo yung Lions Club our heartfelt and sincere sympathy and condolence tabi sa pamilya ni Engineer Dante Baclao, ang sa tuyang provincial engineer so sa iyang tugang si Ariel yan kasuhapon baga na i-anunsyutan naman ini na mahingalo na po si si Ariel na Brutas Baclao. Ngunyan, yaon dyan tabi nakaburol sa St. Peter's Funeral Homes and Chapel sa Bugtong. Kasuhapon na i-anunsyarta na initial na 2 days dyan an burol and ngunyan na pag-araman tana na ngunyan ang ultimong aldaw dyan sa St. Peter's kan tugang ni Engineer Dante Baclao and then sa aga is posible mauli na duman sa iyang hometown sa Libon sa Pantaw dadaraho na duman an sa iyang bangkay so si na si Ariel na Brutas Baclao tugang man ini ni Sir Roy Baclao buda ni Jojo buda sa iba pang mga tugang dai ko lang na kompaso si Brenda may tugang sinda si Brenda yan tabi so condolence tabi hali sa kuya man personalmente and our prayers tabi Sir Dante sa padagos na pagmundo ninduman pagkikidumamay kan DCGB kan bilog na tropa sa aga po dadarahaw na duman si Ariel na Baclao sutugang ni Engineer Dante sa indang residensya sa Pantaw sa Libon kaya so mga gusto tabi na magtaopanin pagrespeto man buda pag dumamay diyan tabi sa St. Peter's yan so nakaburol pa sutugang ni Engineer Dante Baclao. Engineer Dante tabi our condolence tabi sa familia. Sige po. Sige, iyan po muna and so sa tuyang mga paraan tabay man dyan tabi sa 3rd District marhay na aga sa Indo nag-text si Engineer Baclao. Good morning amigo. Yan. Ay, likewise po Sir Engineer Dante. Likewise po. Sir tabi yan. Nagdadawog ka po tabi sir ngunyan. Marhay na aga tabi sa imo. Kumusta long time no siday ko nahiling si hermano mong Jojo. Buda si Roy. Pero may ko sanang nahiling si Roy sa Facebook. Si Kapitan Jojo, kumusta na? Gari, ano ito si Kapitan Jojo? Kalbo ito, engineer. So tugang mo, si Kapitan. Gari, kalbo ito, ade. Ultimo kong nahiling ito, anong taon ito si Kapitan Jojo? Sige, sandali muna, ha? I-standby mo na kumpadreng Jimmy, and good morning tabi, Engineer Dante, okay man sinda. Sige, salamat tabi, Engineer, ha? Sige, all units standby. Tamay flash report muna kita si Renz na Luna. DZGB Flash Report! Renz, location and what's happening? Yes, maray na agatabi Sir Pio, na maray na agas to mga parantabay. Sarong lalaki na binadil. Ang niya na pagkaaga, digdi sa barangay Talahib, Daragalbay tabi Sir Pio. Digdi sa liblib na lugar, sa may pinakapurunay ng mga barangay digdi sa sur na partekan Banwaan. Hindi nga makalihis na may magpaabot sa itong informasyon na sin mismong kinumpirmar man sa DCGB News si Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabia na naunambitan ng pangyayari. Sa initial na informasyon tabi Sir Pio, sarong lalaki ini na taga Mariawa dyan sa syudad ng Legazpi na binadil dyan sa naunambitan ng lugar. Asin sa ngunya na nagsayo man ng unan na magpaluwas ng informasyon na hepe ka na daraga PNP manugod dyan sa naunambitan ng pangyayari. Pero pinagkumpirma niya sana na igwa man ang na sarong lalaki na binadil
dyan sa naunambita ng lugar. Pero ining status tabi Sir Pio kan biktima pinag-aaram ta pa dahil anta nakipag-coordinate pa kita sa barangay council dyan sa barangay Talahib, as in medyo critical man yan ni ang lugar na yan dahil anta medyo talagang liblib ining lugar tabi Sir Pio. Kaya kita mabalo kita giraray na makipagkomunikar dyan sa barangay council kana barangay Talahib, Daraga Albay. Ang initial na informasyon gikan kay Chief ining Fabia. Roger tabi Sir Pio. Ano ang initial na detalyes sarong lalaki binadil? Roger tabi Sir Pio. Ano ang kamugtakan? Anong estado? Dahil patabi Sir Pio araman sa ngunyan, dahil lang takaka-receive papasanang yan ka na informasyon ang kan kapulisan manungod dyan sa pangyayari dyan sa barangay Talahib. Sinasa ngunyan, nababaloon ta nga ning apudan si Kapitan dyan sa Talahib. Iyo. At nga ning aramon ta kung ano ang status kay ning biktima. Ayan, sige tabi. Nganing maaraman ta kung ano ang detalyes kan pambabadil na dyan. Dahil ita pa maisihan kung buhay o gadan. Ano? Roger tabi Sir Pio. And dahil pa ning identity and yung circumstances surrounding kan incidente niyan, shooting incident sa Talahib. Harayo na yan at Talahib eh. Roger tabi Sir Pio. O kung- Mag-abanti ka kidiit, San Vicente Grande, magkataranin na iyan. Oho. Tapos ang boundary kayo, Hubelyar na tapos ininsorsogon. Yan, Hubilyar, Buda, Sursugun. Roger Pilar. Pilar. Sorsogon. Talagang puruho na iyan. Kaya medyo critical tabi Sir Pio ang lugar na dyan. Oho. Kaya pinagalaoman niya to na masagi mo man magkakanigong proseso na sa mga otoridad sa investigasyon man o pag-imbestigar sa ano nabida ng pangyayari. Ano, few minutes ago o nagkapirang oras na nakalihis? Few minutes ago pa lang tabi Sir Pio. Wow, sige. Pinag-confirmar dyan kan happy mismo kan Daraga PNP. Sige. Sa tabi Sir Pio, eksklusibo sa DCGB News, may binadil na lalaki digdi sa barangay Talahib, Daraga Albay. Mabalik talaga kita para sa magkakanigo pang mga detalles. Rans Luna, DCGB News. DZGB Flash Report! Sige, pinagsusubaybayan iyan kan DCGB. DCGB on assignment. First heard digdi po sa programang Tingog kan Banwaan sa istasyon kang DCGB sarong lalaki ang binadil dai pa na aaraman ang estado kon buhay o gadan diyan po sa sarong harayong lugar kan Daraga, Barangay Talahib. The information was relayed on and our source kan sa tuyang news team mismong ang Chief of Police kan Daraga, si Chief of Police Fabia tabi. So aramon po yan dahil tabi magpuknat susuy-suyon iyan kan DCGB duman sa pinangyarihan kan insidente and sa mga sources kung ano ang circumstansya asin kung sisay ang binadil kung buhay o gadan diyan po sa Talahib kan Daraga. ZGB Flash Report! Yan, okay na. Kumpadring Nal, diretso ang linya ni Pading Jimmy, dahil naputol na Pading Jim, makikuha na lang tabi ha. Anong advice o Pading Nal? Ma-time check na lugod kita, tanasa sirkulo na, ma-time check kita, pagkatapos Pading Jim, mag-establish ka kang sa imong linya, después sa mga hanap buhay, i-acknowledge niya to yan. Oras sa bilog na nasyon Pilipinas, hali sa Pag-asa, oras Pilipinas, alas 9:25. An oras hatod sa Indokang. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy, bye-bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong
ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ando sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves.
Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at pabalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma, pangihina, walang ganang kumain, skin disease, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrisyon, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Ninis Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Ninis Wellness Center. Pakinggan natin kung paano natulungan ang ating buhay na patotoo na si Ame Asupardo para sa kanyang dalawang anak na parehas nagkasakit sa baga simula nang sila'y ipinanganak. Anong pangalan mo? Ami Asupardo po. Nagasain ka? Nag-aaring po. Dinara mo digdang baby mo nata. Kaya ano po kaya siya? May bronchitis po. Balansi po niya po kaya pabalik-balik. Sarap po kung baby ko. Ali lang po siya digdig. Hindi pa po siya narahay. Halos po kung baby siya hanggang 3 years old po siya. Ngunyan ka, dinara mo siya digdig ka sa aren? Mag 4 years old po siya. Oo, narahay sa asma niya? Opo, narahay po Ilang bulan lang siya naginom pa mga supplement ko? Halos 1 month lang po. Higit 1 year na po siya din na nagbalik-balik sa doktor. Magpunta na sa pinakamalapit na Ninis Wellness Center. Sa mga taga-Naga, magpunta po sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Sa mga taga-Sorsogon, matatagpuan ng NWC sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa mga taga-Tabaco, number 56, Zone 1, Siga Avenue, Imperial Residence, Tabaco City. Sa mga taga-Rinconada area, matatagpuan ng NWC sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa mga taga-Albay, nandyan po kami sa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigos magugma, tangan ni dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kabredo maaasahan ng mga kababaihan ang pagtabang sa taranuman sarong orgulyo sa bayanan. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito.
100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Yan, okay na ang linya ni kumpadreng Jimmy. Pading Jim. Tubod-tubod sa imo. Bua! Sagin-sagin. Bua! Siper, ang ngimot. Alam mo. Sa area ko, baka dulag ka. Siper, ang ngimot. Kaya nagkuhan sa ko, yun mo yun. Latuklokan mo doy. Sungudoy, baga minalabaon nun, ade. May barita nga sa imo. So, ang gabot. Ngayon, nakautong. Yung ganyan. Pinali ko nga dyan. Buah! Ay, arama. Basta, sinako ko niyan. Certified man niya ko yan. Sa ere. Happy Chinese New Year sa imo pa de. Happy Valentine pa de. Sige pa de, good morning. Tama ka. Ano ba nabati mo sa ko Valentine's Day? Aha. Chinese New Year sa nado. Talagang tatao ka talaga pa de sa mga dahil man ako pwedeng magparakon sa imo. Tara mo man pala ng sikreto ko. Silent na ako, siper naman. Siper. Talagang ipig full blast na pa din Nonoy Kapitan Adrian Salceda. Oh. Ang pagtabang sa Pulanggi. Para mga food company. Iyo man sa na. Iyo nakalaligot na. Binulo. Kumbaga, bako na ni puro paripo. Uran. Baha na. Binuro barangay na. Inatula din mga regalo, mga aki. Baga sa barita niya ito ka nakaaging aldaw. Binuro barangay na naman. Senior citizen, 9,100. Bagas. Jesus. Pera, 900. 100. 9,100. Senior citizens. Ay, matindi ade. Sige. Dahil pa nagtapos pa de. Sa Domingo, alas 9, Valentine's Day. Bibiriyo na naman kan pamangkin kong Joey Salceda. Ang gabos na senior citizen sa gabos na barangay. Sa Pulanggi, duman sa UPC. Pupustuhan ini, pakaunon, papagwapuhon, papagayunon sa mga gurang lula, lulo. Libreng gupit, libreng manicure, pedicure, kung ano na hagad, itatao. Vitamina, siniba pa. Kung gusto pang mag-urog maman ngayon load kan mag-agom na lula-lulo, pwedeng ikarinyo pa ini kay ABC Federation President Salceda. Ngayon gusto pa man ngayon marumduman so pagtaning-taning so dawa ngayon sindang dawa sa naman. Yan. Ngaya gari guru nusun ngayang bado mo. Bako naman ngayon ni bado. Tara naman niya ako bado. Buah. Kaya nasa salving da kaya ni ABC Nonoy Adrian Salceda. So lolo niya manarurumduman man niya. Kaya ganda na baga si Chujes. So dating mayor ama ni Congressman Joey Salceda. Yun naman ngonya nang pipakonsulohan niya. So mga lolo-lola ngonya na maaboton tabi pa ding Valentine's Day sa Domingo. Preferensya niya pagabot sa pagtaunin tabang. Paugmahon, mga lolo-lola. Di aram mo kumpadring Jimmy, pero yan 9,000 po kung mas o menos na mga senior citizens, ano? Iyo. So, ay okay na ito. Ini mga official na ini. Mga official na. Taday manan maubos duman mga sa compound 9,000 sang ribo. O sang gatos. So mga 44 barangay senior citizens officials. So mga officials pala. Mga officials kan senior citizens. Every barangay. Iyo an pinagtatawan man ngunya nin ayuda. Iyo. Ining Adrian Salceda. Ano? Sige di paghali. Bakong nainot so mga kahubenisan.
pag-hobines, mga aki. Okay. Eh, di sa mga hobines, gari, na, nasa tao kaning aktibidad na yun, nagparpanao siya kay chocolate tapos ning burak. Burak, oho, iyo. Oo, pati mga teachers. Iyo. Aram mo na, kumpadre Jimmy, nasusubay ba yun tayo? Bako sa kunano pamanta, very unique sa pulang gibaga, dahil kita ni nahiling pang ibang mga lugar na igwaning araw kaining minalataw sa pagtabang. Para pa. Tawuno din maray, bakong basta-basta pating pagtabang. Gabos na sektor, pinagtatabangan kayo ni Adriana Salceda. Hindi naman, kung ano naman masunod. Kumbaga, makabuhay-buhay lamang kita ning buot, bako? Inspirasyon man lamang sa mga gurang. Sa mga gurang. Buda sa mga nag-arantabay na sa taho kaining pandemya, igwaning minalataw talaga mga personang araw kaini na yaon ang pag-andurog sa abot kaya. Iyo. Di ba? Buda arang karayan kang kumpadre ngimit pag igwaning nainot na sa irensya, aram mo sa mga termino bagakan mga maedad na sa irensya, sa lahi. Yamo. Kung igwaning nainot na talagang servidor sa Banwan, in which case ining ki Adriana Salceda baga, dugong Salceda, dugong politika pag serbi dyan sa Pulangi. Magpuon kay Jess kay to sa dating mayor, and then now si Congressman, then Congressman Manchester District, now Congressman 2nd District, si Congressman Joey. So pinagpundar ka na ligasiya, day pwedeng putulon, kaya uyan, pinagmamaniugutan man ni Adrian. Correct. Yan na Salceda. Ara mo, dakul pa, no? Sa totoo lang, digdi baga sa to sa Pilipinas, also ang patronage politics. Dakul man ang minalaom sa mga politiko talaga. Sa totoo lang, dakul ang minalaom sa politiko. Ngunyan, pag nawawara sa sirkulasyon ang sarong politiko, halimbawa nag-detach na sa laban politika, gulpi na apektara na residentes, na mga common tao pa ding Jim bako. Sektor. Kaya diyan ining linya kan pagserbikan mga Salceda, duro diretso baga diyan sa Pulangi. Ang karahayan kan tapag igwaning na ipundar na ligasiya, mga nagsusunod na mga aki-aki pa, pareho nara Adriana Salceda, si Giselle na Salceda, dayan tabi matugot na maputol itong mga pinundar na magayon tabi, kumpadring Jimmy. Correct. Yan, kaya arog ang kaano niya na ipigwa padagos. Di ka ano pa man, interpretaro ninda yan na politika, nasa sa inda yan. Dahil maghiro ang mga Salceda, dahil maghiro ang ibadyan. Ano man kita daing performance ba ko? Gari arog man siya na sa to, institusyon na. Iyo nga ni institusyon, kaya dahil matugot na kita man, dahil kita matugot na dahil maipadagos, so mga naipundar ka ito kan mga nakaagay ba ko? Iyo. Sige, kaya mga kuhan pala mga senior citizen officials. Iyo, Valentine's Day. Valentine's Day. Sige. Yan pala yung mga dagdag na informasyon, Jimmy, na salita di si GB News. Thank you so much, kumpadring Jimmy, sa mga dagdag na istorya. Ali dyan sa luwas. Yan po yan no, natatawan ng prominensya. Masigkat, kumbaga sa Sorsogon. Masigkat, kaya nahuhugot niya to ang mga aktibidades yan sa ibang lugar baga, puro baga mababloy, dahil lamang kanya it creates attention, na bakong basta-basta pati, ribo-ribo ang ginatos ang natatabangan, outside of his prime responsibility and obligation na mag-liaise learning lay. So outreach program, ining pinagigibon na Adriana Salceda, so outreach program na maatindiran maski puro pa so pangangaipo to a certain level and degree, ang pangangaipo kan man iba-ibang sektores. Ta si Adriana Salceda baga, ABC President. So mga asosasyones kan kapitanes del barangay dyan sa Pulangi, siya man ang representante, ex-officio member sa Sanggunian Bayan. So sa indaman na mga intereses kan mga kapitanes, ipigre-representar man niya dyan sa Sanggunian Bayan through enactment of laws, ordinansa, resolution na siniba pa to protect ang sa indaman na sektor and to enhance and to upgrade ang sa indaman na sektor. Now, apwera ka yan, igwa baga na ipundar man itong mga nainot na Salceda sa pag-renar dyan kan gobyerno, pag-administrar kan rin di gobyerno, itong pagpadaba sa saindang mga constituentes. Outside kan sa indang prime responsibility na pagtrabaho bilang legislador. Iyon na nga na yan. So pagtao man lamang kan mababaro-baro kung baga, lamang, igwa ka lamang ning 10 kilong bagas,
gwa ka lamang ning kalendaryo, gwa ka lamang nin matimo-timo o man ba, maski puro pa ano baga, it matters alat tabi ano po. Kaya uyan, ano, pati sa mga kaakian, adapt an angel, yan dyan po sa kuan sa Pulanggi, pinag-asikaso yan nara eder na sa dahil kitang nahilingkan sa ibang munisipyo kaya medyo nakakakrear sa tuya nin atensyon worth na ipaaraman lamang sa komunidad, ma-inspirar lamang kita tibaad arugon man kan iba sa mga maabot nal daw sa ibang munisipyo. Nasa linya si Luwens, igwa na lang kita nin 12 minutos o kaya 14 minutos bago mag-alas 10 nin pagkaaga. Luwens, go ahead, good morning. Salamat Sir Pio, sibot ko niyan sa kakatusog ang Department of Education o DepEd Legazpi sa pag-aram kong si Risay, gabos na mga paratukdo o maestro-maestra sa indang mga respetibong eskwelahan ang puminasiring pa sa opisina kan Pag-ibig Legazpi na pigsususog man kan lokal na gobyerno para mapugulan ang pagkanayap kan COVID-19. Igwanin mga paratukdo na nagpasiring sa pag-ibig kan peryodong Enero 20 sundo 30 ining taon. Roger sa natabi, Sir Pio, kunyang pigsusurusog pa. Ano yan, takaipuhan pang susugon, dahil nagbuluntad na magpasiring sa health facility, susug sa pangapudang kan DOH, over? May mga nagsurupot sabi, Sir Pio, alaga doble pa siguro sa DepEd. Ay, sige. Ini ang ipinagunampitan ni DepEd Legazpi Schools Division Superintendent Tito Morcilia na ang sa indang personnel nagpaparapan hapon ngunyan sa mga manlaylay na mga pampublikong eskwela sa indang Kung igwanin mga nagturuman sa pag-ibig asin ang iba nagturumitirman asin nag-ako na sinda ali duman. Kaya inarabisuan ninda ang mga ini na magkwarantina. Tangani na pa siguro na dainin may madanyaran na mga magurang o ibang stakeholders sa exposure sa COVID kung nagkukurwa ininin modules asin iba pang transaksyones sa manlain-lain na pampublikong eskwelahan digdi sa Legazpi. Iyo. Alagad maski may mga nagsurumitir susog kay Morcilia, ipinapangapunan niya manggiraray na dapat maging honesto ang mga paratukdo kung sindahali dumaan makipag-coordinar sa saindang opisina ngani na daing maging gika ning orolikitaning COVID ang saindang dibisyon. Inako ni Morcilia na sindaha ditmaan sa pangyayaring ini. Kaya sa paagi kan DCG Benyo, sinda nangangapudan may kinaraman digdi na dapat ang mga paratukdo, mga iba pang DepEd personnel kung nagpasiring sa Pag-ibig Legazpi, magpartisipar, maging honesto atin makipag-coordinar sa saindang opisina tangani ng matawanin formal na disposisyon. Ara mo ini tabi Luwens, ta na i-broadcast ta na pati ade, kaipuhan talagang itong sa mga nagkaiguning transaksyon sa pag-ibig sa peryodong Enero 20 sundo 30 ka ining taon na mga personalis kang DepEd Legazpi, ano po? Kaipuhan ng magbuluntad, tanganing magkaiguning peace of mind sa mga magurang na makikihampang sa inda. Roger to that. Natanganing masegregate na bako sa pagdiskriminar, ma-apartar na so nagkaiguning transaksyon sa pag-ibig January 20 to 30 kaining taon pigpa para uro-truta tanganing malinaw. Nganing igwa na ning level of safety halangkaw na level nin kumbaga seguridad, buda peace of mind. So mga magurang, takaipuhan baga, minapasiriring bagaan sa pagkuaning module, tama ka? Correct. O, papaano man iyan tabi? So, once na igwa na ning asigurasyon, dapat ang DepEd, sana sa mga maabot na aldaw, igwa ning categorical statement na ipaluwas man, secured na po gabos, na nakitransaksyon sa DepEd, duman sa peryodong ipigtalaan kan DOH sa pag-ibig. Tanganing so mga magurang na masumitir kan module o igwan transaksyon sa mga paratukdo, at least igwan na ning peace of mind. Correct. Yan, okay, sige. Oo, pinagapot naman kan manungod kan siring na bagay si Morcilia, alagad susog saya, di mo na ngayon kami mapaluwa. Naday pa ngayon kami nakasiguro kung may mga nag-urotek o may mga naging honestoban talaga sa siring na bagay tabi, Sir Pio. Yan, okay, sige. Roger, so yan ang mga dagdag na istorya hali sa DepEd Legazpi. Ako po, si Luwens Bursipagda. Thank you so much, Luwens.
sa mga dagdag na istorya, ano po, so gabos tabi na nakipagtransaksyon sa pag-ibig kaining peryodong Enero 30 o 20 sundo 30 tabi ha. Makipasiring na tabi sa mga health authorities and informara na nindo so sa indong higher ups, particular sa city division, tanganing makapaluwas naman disunes so city division na gabos na nakatransaksyon duman sa pag-ibig na nagkaigo po baga nin kanakaging aldaw sa pag-ibig dakul so nag-positive mga empleados sa COVID, magkaigo na ding assurance ang publiko na iyon na po yan, safe man sinda na makitransact dyan sa mga paratukdo sa mga magurang. Tabi. Sige. Yan. Ilingan. May nag-tax digdi sabi ni 0654, sana igwa maning Adrian digdi sa Bakakay. Puro ka mag-anak ni Manny Pacquiao ang puli. O ilinganan nindo. Tama baga supig tataramta itong report ni Pading Jimmy sumano nungod kay Adrian Salceda na sige ang pangtabang sa mga sektores manlain-lain maging sa mga aki adapan angel ngunyan sa mga senior citizen officials naman sabi tabaga na ibabareta aten paminsan-minsan because it creates an attention now talagang massive ang tabang Sabi ko na nga ni ibaga, sana ang ibang munisipyo igwaman, sana maulakitan man sa iba. O iligo na nag-text, ngaya sana digdi sa Bakakay, igwaman ng Adrian. O diba? Aram mo, igoning pipangatamanan sinda dyan. Yan na sirkulo kan mga Salceda sa pamilya, sa politika. Igong pipangatamanan na. So pinagpundar nga ni ito nara Cho Jess, nara Mayor Jess, budon nara Congressman Joey, now, then Congressman sa 3rd District, may padagos yan. So pagtao baga nin serbisyo, yun na pinagasabi nindang one town, one people, pinagpundar yan ni Mayor Jess. Ngunyan, ipinagpapadagos kan mga Salceda yan, nara Adian sa Pulangi. Ans, marhay na aldaw, please go ahead, Ans. Yes, maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, desidido talaga ngunyan na task force kaayusan kan syudad nin Legazpi na mapakarahay ang sistema nin pagparking kan mga vehikulo sa palibot kan syudad. Ini matapos sasabihon sa DCGB News ni Sir Andy Marbella, ang pamayo kan task force kaayusan kan syudad na sangunyan nagkakaigwa na sindanin pakikipag-uron katuwang na City Engineering Office sa pamayo man ni Engineer Clemente Nong Ibo para magkaigwa na ng gado ma-realisar na ang plano ni Alcalde Noel Rosal na magkaigo kitanin opisyal na parking area para sa mga vehikulos o kaya mga motorista digdi sa syudad kan Legazpi. Sigun sa iya, tagpuon-puon na sinda maghanap nin tultol na lugar para pagbugtakan kan sa sambitan ng bagay asin magin na magayon man ang sistema kan parking digdi sa sutuyang syudad. Bako so tinampo ang pigagaramit bilang parking area lalo pa nangunyan na nagbabalga ini sa road clearing operations tinda. Sinabi ni Marbella na talagang kaipuhan ni halawig na proseso sin pag-aadal ang bagay nini lalo pang pondo man ang kinakaipuhan para sa bagay nini. Nagunyan ang abiso kan pamayokan task force magsunod sa naman sa mga regulasyones kan gobyerno lokal kan Legazpi tanganin naman tang warapan ni opisyal na parking area sulad kan Legazpi dayman magkaturo kaya magkakaralamping ang sa mga vehikulo na pigpaparada sa mga illegal na lugar di sa tuyang kapalibutan. Kumbaga ika-quadrantize o mahanap talaga ng lugar kada area? Mahanap sindang area, ang particular nitang pigahanap sa Pio, digdi sa sentro kan Legazpi sa Albay District. Iyo, yun yung subaga pigasabi ta kaito sa kanakalis bagaan sa programa. Roger. Na igwa talaga ng designadong parking areang sufficiente. Yan. Although igwa bagangon yan sa Legazpi pero it seems na kulang Yes. Kulang man sa disiplina. So iba. Yan. Na maski may designated parking area na pwede duman i-park, habo ni duman because bako sinda conveniente. Mataram, harayo nga sa dumanan ko. Harayo da sa dumanan ko. Pero tama ining pinagigibon na Engineer Ibo na magdesignar nin parking area through an ordinance paagyon sa sangguni ang panlunsod. Yan, Roger. na duman ang designated parking area sa quadrant na ini sa Legazpi sa sentro, gabos na bihikulos ini ang mga opsyon nindo. Area 1, Area 2, Area 3. Arog kaan bako? Yes,
basta sabi nga ni Sir Andy, kung warang parking area tapos nagpara road clearing operations sinda, mabaralik man sana, di man garo mawawaran kisaysay ang sa indang mga espersos. That's the logic behind sa pinagkataram niya to. The story remains the same, the song remains the same. Yes. So mataba na sana andyan si Anding Liit ni kadadakop, iyong iyo. Taday nga ni paparkingan. Yan, tama ka dyan, Sir Pio. Oo, yung pigapod na victim of love circumstances. Iba yung love. Yung baga, victim of circumstances. Tasayin ka maduman, di ba? Oh, diyan naman sa Albay Hilinga. Ang ehemplo ka na maray, ining compound baga ni Senyor San Gregorio sa Cathedral. Oo. Yan ang pinakamagayon na ehemplo na dapat igwaning designated parking area, takon igwan parking area, duman maparada sa mga auto. Tama, bako so balaw-bagaw sa mga, bako sa naayam ang mga balaw-bagaw, pati mga vehikulo. Nya, no, Buda, kung mapapwede magdesignar, harani sa mga government offices and private officers na igwaning clustering, sa mga secondary roads, tugutan man na one-side parking sana. Kung daing makuko ang mahiwas na area. Roger. O, tama yan. No rin daw matatapos yung nara Engineer Ibo. Sabi ni Sir Andy, hopefully this coming months matapos na yun para mapuna naman ang patrabaho sa nasambitan na bagay. Kopya. Yan tabi sa Pio ang impormasyon di sa City Hall with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Sige po, hanap buhay, Bareta, and then mabaltang programa. Aramon ang pinakabagong impormasyon manungod sa COVID-19 hali sa mga pinagkakatiwalaang otoridad. Siguraduhon ang impormasyon hali sa malalauman na tagapagtaram kan Department of Health as in World Health Organization o ang sa indong mga health workers dahil sinda ang mas nakakaaram kung ano ang tamang abiso na dapat itao sa sarong lugar tanganing maprotehiran ang satuyang mga sadiri. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos sa 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa pulugan payo asin kalintura, ang Biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap, all-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang.
Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang tamang oras, alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daing nahihiling na rason ang gobyerno para putulon ang relasyon kaini sa European Union o EU apesar kan mga tirada kay ito ni Presidente Rodrigo Duterte. Sigun kay Presidential Spokesperson Harry Roque na pigbubusol sa ni Presidente Rodrigo Duterte ang national interest as in interest kan lambang Pilipino. Dagdag pa ni Roque na may benepisyong nakukuha ang Pilipinas sa pakikipag-amigo kaini sa European Union. Magigiramdaman na sinabi ni Presidente Duterte na handa ang Pilipinas na makipagtabangan sa EU para sa ikakarahay kan lambang namamanwaan. Sigun pa man sa Presidente, napapakusugon ang relasyon kaini sa EU o European Union pero tinauwanin doon ang pagrespeto sa diretsyo kan Gabos. Yan ang pangalas 10 na bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatabs, basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5. Ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Follow up ba yan na kay Renz? Follow up, salamat palang dumantabi sa mga nagtitiwala sa DCGB sa pagpapaabot nin mga informasyon na pipakinabangan po kaan komunidad. Salamat din maray sa tiwala sa DCGB. Follow up kan enot ng ipinag-report ni Renz na shooting incident dyan sa barangay Talahib kan Daraga. DCGB on assignment. Renz, go, go, go! Yes, maray na kita, Sir Pio. Maray na agas mga parantabay. Sa follow-up report, managod kan pangyaring pambabadilgadan sa sarong lalaki digdi sa barangay Talahib, Daragalbay na midbida na. Anaw ng bita ng biktima. Sigun digdi sa informasyon sa interview sa kan DCGB News kay Kapitan Jensen Simanes, kan barangay Talahib, ang biktima ayon na midbida na si Junly Andes. 35 anyos, may agom, tagadigdi sa Mariawa, Legazpi City. Sigundigdi sa naunambitan ng kapitan, kan barangay Talahib, na ining biktima tabi Sir P, yaon digdi sa barangay Talahib dahil nakaburol digdian sa iyang lolo. Asin mantangon niya na pagkaaga, makarigus ko ta na sa bubon. Ining naunambitan ng biktima, pasirin sa bubon dyan sa may sityo Barayong sa Talahib. Kan bigla iding pinagbabadil din duwang person ang day pangunya ng binibidan asin sikundigti kay Kapitan Jensen Simanes na ang tama tabi kay ni Sir Pio sa payo asin duwa man sa lawas nagresulta sa iyang tulos na pagkagadan. Kaya sa ngunyan sikundigti kay Kapitan Simanes kan barangay Talahib na sa area sa ngunyan asin nasa area naman ngunyan ang mga otoridad na nagkukonduktar ng investigasyon sa para aramon ang tunay na motibo kang sirik na pangyayari pambabadilgadan sa sarong lalaki dyan sa barangay Talahib, Daraga Albay. Kaya sa ngunyan, blanco pa man ang mga otoridad ko ano ang motibo sa ano nambitan ng krimen. Gadan pala ang biktima. Roger Tabi, Sir Pio. Ang ngaran is? Ang ngaran Junly Andes, taga Mariawa, Legazpi. Taga Legazpi City. Iyaon dyan sa Daraga sa Talahib ta nakaburol sa iyang lolo. Roger Tabi, Sir Pio. O ngunyan pareho na sindang paglalabayan. Roger Tabi, Sir Pio. Masaklap na pangyayari. Ano daw ang kasalan? Ano daw ang motibo? Makarigo sa naman kayo pagkaaga sa may bubon. Roger. Tinuyo pa kando ang mga suspetsados. Roger Tabi, Sir Pio. Payo pa ang target ang tama. Roger. Saro sa payo, duwa sa lawas. Saro sa payo sa duwa sa lawas. Talagang pihado ang pakadali. Roger Tabi, Sir Pio. Ay, nako. Kaya ngunyan na pagkaaga, may nagpaabot man sa tuyan ng mga litrato dahil lang nakita nagduman sa area, dahil lang medyo critical. Talagang binadil tabi ni Sir Pio mismo sa gilid kan tinampo. Sa gilid kan tinampo? Roger. Kaya nga medyo bulagta ining lawas kayo ng biktima dyan sa tinampo sa barangay Talahib. Pero ngunyan sa mga otoridad, yaw naman dyan, kaya riba naman ang Regional Mobile Force Brigade, batalyon dyan sa may Baskaran, maging man si pa mga elementos kan mga otoridad yaw na masunambitan ng area para magkonduktar ng investigasyon. Yan, for information purposes again, pangaran kan biktima? Ang pangaran tabi, Sir Pio, si Junly Andes, taga Mariawa, Legazpi City, 35 years old, may agom. Yan, Junly Andes kan Mariawa. Sige. So tabi, Sir Pio, ang magdagdag na follow-up report, manugod ka nangyari pambabadilgadan sa lalaki dyan sa barangay Talahib, Daraga Albay. Franz Luna, DCGB News. DCGB on assignment. Gadan ang biktima nin pambabadil Junly Andes kan Mariawa Bato Legazpi City Mariawa Legazpi. Initial information naglalataw na nakikilamay sa sayang lulohon diyan sa Talahib kan Daraga Harayo na ini sa may kon na yan kung tama sa tuyang pagkon parang Castilla na yun mga boundary.
kan Sorsogon, taraning taning yan kan yan, ang lugar, yan, basta dyan, gadan, dai pa maintindihan, anon motibo, buda siyempre, pag dai pa sumutibo tabi, dai pa yanin mga suspetsado pa kung paano, payo, ang tama, buda sa lawas, andali, may tumatawag, baka kung, hello, marhay na aga tabi. Ay, marhay na aga po, Papaping. Opo, si Say tabi ini. Sudag po sa ko na 56 years old, virgin. Ano po lamang may paglilingkod tabi, on air kagiraray sa programa, ta may mga ma-report, buda may pigtutukar kitang istorya, go ahead po. Kung lang ako batila ako sa programa mo ning kagapos na naman sa programa nito, Papaping. Happy Valentine's. Aha, sige. So pangaran mo tabi? Ay, di ko na. So, secret, 56 years old, virgin. Sige, tabi. Salamat din maray po ha. Ingat ka mo dyan sa Baras, Katanduan. Sige, salamat po. Sige. Sige po, yan tabi ha. Ang mga follow-up dyan sa Daraga kan insidente nin pambabadil gadan ngunyan pa sana. Nasa linya man si Pading Jomar Bien sa 1st District. Pading, good morning. Go ahead. Salamat pa rin Pio, maray na aga sa nagdagdabarata dahil na mataon in extension ang lokal na gobyerno kan tabako sa pagpahali kan mga paratyenda na nakapwesto sa pagrugaring kang syudad digdi sa may merkado publiko na nakatalaan nagibuhan kan water treatment facility. Ini ang pigtawanin doon ni Mayor Crisalagman Luistro matapos na nakabot sa sayang impormasyon na nakatalaan na maghagad ng sarong taon na plaso ang poko mas o menos mga 15 na negosyante na nagpakatugdo asin haloy nang nakaposisyon sa lugar na pagsadirikan syudad nadigdiba katabi pa di sa may City Mall sa likodan kaini. May dagaiya na yaon dyan na may nagpakabugpak ng negosyo dakol na sa mga Muslim pagkatabi pa din na nagtitirindak kung ano-ano. Yaon dyan sa tobacco electronics, yaon sa lutuhan, dakol pang iba, yaon sa mga barbero sa atubangan sa nainikang EF Palace. Iyan palang pa din sa diri ang kan lokal na gobyerno asin iyo yan ang nato-target na bugtakan kang water treatment facility bilang pagsunod sa Clean Water Act kung sa intigipit naman kan gobyerno nasyonal, ang lokal na gobyerno kan tabako. So likod kan pamusong EF Palace. Atubangan pa de. Sa Atubangan. Sa Balyukan Tinampo. Sa Balyukan Tinampo. Ta medyo sadit-sadit bagang Tinampo nga pa de so Rio sa street yan pa de. Yes, Rio so, mahiwas yan pa de, mahiwas na Tinampo. So sa Balyo, so sa Atubangan. Yes, kopya. Sige. Mahiwas na Tinampo yan. So Atubangan kay yan. Dakol siyang kinagpakapwesto sa rumbong block iyan. Sa diri iyang kan lokal na gobyerno. Yan. Sabi ni Mayor Crisel, haloy nang daisin da nag-i-issue kin Mayor's permit sa mga negosyante asin dain na sinda nagkukulikta ni nanong paman na plasada o arkila dahil lang tulong basis ng pinadahan ninda ki ultimatum na bakante na ninda yan dahil man sinda tigsisingil ki ki plasada arkila sige sa nang hagad na plaso. Okay. Ngunyan ang pinaka-ultimo ikatulong beses na pagpaluwas kan order tinawanin sa rong bulan na plaso na matapos sa Lunes. Sabi ni Mayor, dahil na pwede yan i-extend kasi may planong magagad na naman ki plaso. Dahil lang pabiding na para sa water treatment facility kasi nabang apakabiding kay puha ng ikir kan syudad dito. Yes, yan. May ipinag-ofrecer kan alkalde duman sa mga nakapwesto duman ang second floor kang City Mall na dakol pang bakante na pwede nidang markila na pwedeng butakan kansay ng pwesto o kaya maghanap sila sa ibang mga pribado na maaarkilahan dahil sa sobra-sobra naman nga ni suplaso tinawanan kan magkakanigong panahon para bakante na ito. Pigtawanin doon kan alkalde na dahil na pwedeng atrasan programang ini proyektong ini kundi dahilan ang lokal na gobyerno ang maipit. Ang nasabi man na lugar ang pinaka
tama na pwedeng bugtakan dahil ang itotratar na tubig yan itong hali sa merkado publiko na bago pa buluson sa kadagatan, malinig na ang tubig. Kopya. Ang saro sa nakatala na imbestigaran sa nagkaklamar sulba na para arkila na pwesto, regular ba ngayon may nagsisingil sa mo? Yan, kung sisay itong nagsisingil mo na, kung sisay nagpapasingil. Roger! Tagari may nagdaog ng sindikato. Roger, kanso in order ng mag-arali dahil na nagsingil sa lokal na gobyerno, a year ago, may nagsisingil na ha? Nya, yan ang imbestigaran pa kung sisay ito. Ade. Pero yan sa tatawan nila tensyon kang alkalde, tapos na makabot ang impormasyon, kan arog kaya na anomalya na susok sa alkalde, kung ligwa man na nagsisigil yan, siguradong day naglaog sa gobyerno kat tabako. Roger Kopya. Yan ang report. Jomar Bian, DCG. Thank you so much, Pading Jomar, sa dagdag na istorya. Balikan tayo na istorya ng tabako. Magayon yan na pag-restoryahan. Ipaabot tayo kay Mayor Criselano. Paimbestigaran kung sila itong nagsingil. Ano ba yaso gusto rin nang ipa-istorya? Matapos na naman pa di. Palunisan ta. Tasaga baga Sabado. Alas 11 kita buda. Legally yours. Naramdaman nindo sa gusto kong istorya. I-text daw tabi nindo. So, may nagdarangog kasuhapon. Kung daing magparumdum sa ko, daing ko marurumduman, daing ko maistorya ko niyan. So gusto nindong maaraman, ano nga nito? So parumduma daw nindo sa ko. Nalilingawan ko, nasa puro kandila ko. Kung daing mag-text, gusto sabihin, daing nagdarangog kasuhapon, so nagdadangog ko niyan. Higit nagkagaw-kagaw na Angel. Aber daw, ano nga ni so nilingawan ko so pigkanindong istorya. Basta manungod ito sa gari sign ito. Dahil nagpaparumdum sa ako sa text na paano daw o ano nga ni so pangako kong istorya sa Indo. Umay maka-text ng duwa na nakarumdum so nabitin ta kaswapo na or istorya. Ano nga ni ito? Maray na agad tabi sa mo King Reynaldo, tabi King, tibaad kong baralos-balos na ang laban. Tabi King, good morning. Dahil masabutan. Sige tabi. Happy Friday, God bless. Sabi ni Sian din ng ligaw. Tighalat ko kunay makarundom ka itong so gusto tang tukar mo niya na istorya. Igol nakakano, tama. So digdi sa sato sa Legazpi. So mga kandidato po. So businessman. So negos. Ay, nagdan. Di sige. Piran nagdadalog, aber. Bago kita magpuon. Pira ka mong nagantabay. Nga, babitin-bitin mo. Si Madam Lucy. Nag-text. Madam Lucy, good morning, tabi sa mo, Madam Lucy, na Castaneda. Madam Lucy, good morning, tabi sa mo. Si 11020. Pira ka mo tabi ngunyan. Sige, pabitin mo tapos sa oras mo. Sabi ni 4896, matapos na po ang programa mo, bitin na naman. Yung pag-iisip ko ba ya? Tama, may commercial si Pading Nald. Di sige. Yan. Istoryata ng perte. May nag-text pa. Dali muna. Mama May Lagod. Good morning. Mama May Lagod. 101% daw. Igwa kong nakahuron kaso nakaaging aldaw, tabi. Nag-upod kami sa telephony. Yan. Bitin ka na naman, Sir Pio, sabi ni 7115. Sige.
naghuron kami sa telepono, tapambihira man bagangon yan ang face-to-face na dapat. May inapudan akong sarong politiko, digdis albay, or istorya, preliminaries, sagkod na ano niya ko baya, an sa imo talagang desisyon. Tama, tapos sa turno niya pa de. Yeah. May na mga nagrelataw nga niya ko na lalabanan mo si Une. Paghapot ko kang narukan, automatic simbag. So simbag, araw kayo ni simbag. Andali, may text ngo na tabi. Igwa pa nin text. Baya inakaan. Sir Pio, kulang naman oras mo. Sabi naman ni Saro, we're listening, wag mo na kaming bitinin pa. Yeah. Okay. Ang kahurong ko tabi sa telepono is no less than Noel Rosal. Ang sa tuya pong Honorable Mayor Canligaspi. Nya ko, ano ba kaya managad Mayor? Kasi gisurambugan may bay orambugan na. Kang hinapot ko siya akan araw kay nilinyada. Ano niya ko baya talaga ang katotohanan? Magobernador ka o dae? Yan. Sandali. May nag-text sama. Ano sa una ni dapading nalan si bagkan alkalde? No, may nag-text baga. Basahan ko na sa text. Ini. Sir Pio, nagalat po kami. Wala nang oras tabi. Ano sa paghuna mo pading nalan si bag ni Honorable Mayor? Tanya ko baga Mayor, patapos na ang turno mo. Si Gobernador bitsara niya ko, kung sa tuyang paghilingon baga, igwa pang natatada man na turno. Sa sayang pagka Chief Executive kan Albay. Nagpaparalataw niya ko ang mga istorya na dakulaon da ang posibilidad na umitaas sa halangkaw na elehidong puwesto tadaiman baga pading nalding papadumanan managad na iba. Bako? Gulpin na niya ko ang mga nag-i-istorya sa satuya na arog ka ini, arog ka uto. Imaging ang mga kampo man kan mga bitsara, may mga nagpapaabot man sa satuya, na nagpreparar man maski puro pa inano. Ta politika ba yan eh? Yan. Di sige, so exchange winning ideas. Ano man ang niya ko baga? Pagkatapos niya ko, igwa pang mga nagbubutwang kulatilyang istorya na sa pagkaalkalde naman kan syudad kung mamahali ka na, tatapos sa suturno, igwa maning madalaga na sarong personang itinaram ko nga ni isungaran kay Mayor Noel. Nya ko uning pangaran na ini naglalataw man na malaban man daa bilang alkalde. Iyo. Sige sa nasukon. Nagkaduwa ng istorya yan tabi, nagkaduwa ng anggulo kan istoryata. Primero so pagka gobernador kung madalagan si Mayor Noel, ikadua so nagbubutwa na pangaran na itinaram ko kay Mayor Noel so pangaran na nagbubutwa na mga oro istorya na pwedeng iningaya ini dumalagan tadain na si Mayor Noel and ang papadalaga nun gayod si Mayor G naman. Kan mga Rosal. Ano niya ko baya tabi Mayor? Primero duman sa kaputan. Di nagluluyo-luyo signal pa di. May nawara ka Mayor. Bata programa na ko kasuhapon. Alas 4 ako kasunakagang alda. Makon akong lugar. Alas 4 na pati niya ko. Putol-putol. Hello Mayor, hello. Iyo, nadadang ko takang piyon. Pero ako niya Mayor, ita ka na daw maray. Nagsakat ako. Di pagsakat ko, dahil pasusignal na maray. Si Pero Sigan taram ni Mayor, ako man nagsimbag, dahil nagja-jive so sa muyang huron pa dita, dahil kami
nagdidi nga gugan. Okay. Tukaw na ako digdi sa booth, alas 4 mahigit na. Mapuuna ko kang programa. Ito so istorya mi baya ano. Pero natapos istorya mi pa di. Sagkod na nabilog mananggad sa impormasyon na gusto utang makuha. Kung ano baga mananggad ang desisyon ni Mayor, taaram ta baga ka itong mga nakaaging aldaw, dayupot na sa politika padingnal, ining sara Mayor Noel Buda sara Governor Bichara, dayupot iyan talaga. Because they have one common adversary kay ito sa politika. Ba kung iwal na personal o kung ano pa man, budi, sa kawat politika, may one common adversary sinda kay ito kan mga nakalaaging eleksyon, ta natural bagaan na sa politika, igonin mga kampo-kampuan, mga lado-lado, igosin na kay ito ni na common adversary sa kawat politika na si Governor Al kaito, buda ngunyan, kaito, Governor man si Governor Al, buda si Mayor man kaito, magka-appeal sa sarong linyada, and in fact, sa kung yan magka-appeal, nagkuan iyan, nagkaigwanin, parang hururon, halit dyan sa circle mismo na, day nagad magbubutasan, ano, kundi, with the developments ba kan mga nakaaging panahon, di igabag ang politika, ara mo nagliliwat yan, kundi, ang problema pa din nalta, may commercial ka pa, alas 10:20 City na baga, ano, happy birthday dyan tabi, sa Kwampalan, dyan sa Catanduanes, ano, kay Chapulen Salazar Rezare. Happy birthday tabi kay Chapulen Salazar Rezare. First cousin ini ni late Papa, ano, diyan sa Kamburo, Karamuran, Catanduanes. Perming nagdadangog. Ano, marhay na aga tabi kay Chapulen Salazar Rezare. Happy birthday tabi sa imo. Ayan tabi, ano. Ang sabi kan alkalde, for all political intents and purposes, ano, uni po ang simbag ni Mayor Pio Fernandez. Day man nga ako madalagan pagka-gobernador. Yeah. Kung tabi ang mga rasones buda itong sa pagka-alkalde naman tabi. Fernandez. Kung sisay man sumadalagan sa pagka-alkalde, sa Lunes naman yan tabi, ano? I-expound niya to, so istoryahan mi ni Mayor Noel, kung natataday mas sa madalagan pagka-gobernador, and susaro pang lado kan istorya niya to, so pagka-alkalde kan Legazpi, sa Lunes po, ano tabi. Basta yan po, daiman madalagan for all political intents and purposes. As of now, ang sabi ni Mayor Noel, daiman ngaya ako madalagan sa pagka-gobernador. Isusunod ta, idadagos tan sirikan istoryang iyan. Sa Lunes po, ano, papasiramon tan or istoryahan ta sa tingog kan banwaan. Basta yan po, o dahil na ka muna bitin. Dahil po madalagan si Mayor Noel sa pagka-gobernador pag-abot kan 2022 na eleksyon. Ano ba? Igwapan yung mga istorya si Mayor na ipinagpaabot sa satuya, reasons behind, and sa lado man kan Legazpi City politics. Itaas tango na probinsya, din ibababa niya to sa Legazpi sa Lunes tabi, ano? Alamat kan sa ido pagkantabay, happy weekend, asin namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor,
Ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat, tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito.